Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Nagdlunguup Ilulissaninngaanneersup aamma GSS Nuumminngaanneersup unammineranni minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartipput. GSS sungaartunik kiatillit muminnermi 12-inik isertitaqarput. Nagdlunguarmiut 13-inik isertitaqartut. Målit sisamat angullugit Nagdlunguarmiut muminnissaq sioqqullugu siuaqqaleraluarput. Muminnissarli qanilliartortillugu GSS-ermiut arsarnertik iluarsiartorpaat. Uani unamminermi aallartilluarpallaanngikkaluarlutik ingerlatiinnavillu Milan Olsen isertitsivoq. Taamaalillutillu Nagdlunguarmiut suli målimik ataatsimik siuaqqajuarsinnarput. Nummer 14, Milan Olsen. Pingajussaannik isertitsilluni. Tassa Finni illit muminnermi suut eqqartorneqarsimanersut paasiniaaffigilaarnikuugatit. Suu, tassa Nagdlunguaq aallarniutigissagutsigu eqqissinerunissartik nammineq aallaqqaataanitut naggataagut immikkoortoq siullermi ulapippallaareramik arsaq annaasaqattaarlugit kontraffigeqattaarnatik taakku pinngitsoortinniarlugit. Taava GSS-ermiut forsvarimi 4-2-mik inissinnissartik isumaqatigiissutigisimagaat muminnermi taavalu saassussinermi eqqissisimanerup chance anginerit utaqqillugit. Straffernermi Aputsiaq Tobiassen assiillualaarpoq. N48 målmand, Jørgen Vestergaard. Tassa normui allanngortitilaarnikuugamik soorlu tusaaneqarsinnaassagunartoq isiginnaartuninngaanniit målimiittuusoq Juulunnguartorpaa kisianni tassa unamminermi siuliini sanilliullugit kiatiminni normut allanngortiternikuugamikkit. Anders Kortsen mumereernermi maanna isersimaqqaartuni taama ilaavoq. Nuunu Lars Olsen GSS sassasingaatsiarpoq. Kisianni aamma titarnerup killinganni periarfissarseriaannaapput. Milan Olsen tigummineqarmat Nagdlunguarmiut frikastertinneqarput. Nuunu Lars Olsen, Anders Kortsenimut, Anders Kortsen isertitsivoq. Aamma arralisinnerit takussaginnarsuarput Annasip maluginiaqqaaramiuk målmandi qanoq inissisimanersoq. Aquimmat niaqua qulaallugu arsaq inissippaa, taamaalilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik maanna siuarsimalerpoq 15-eraarluni, GSS-ermiut 13-eraartut. Annassi paffigissukasiugami aalajangersinnaasaramiuk sukkuussanerlugu arsaq. Arpallaavillugu. Pipperlualaavippaat Carl Frederik Junior Frederiksen. Uani unamminermi aappassaa isertitsimmat måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. GSS 14-eraartillugu siullermeerluni isertitsivoq. 3-3-tullusooq assersuipput GSS-ermiut, taamaammat Nagdlunguarmiut aalaqattaaginnaavittariaqarput uninnganatik. Periarfissanissagunik appakaannissaminnut. Aamma appakaanniaratik tunioraateruusaaginnalissappata dommerip tallini kiviinnariaavaa. Milan Olsen tigummisuup aamma nukittoqigami. Nuunu Lars Olsenip iserteriagaa. Ja. Inuk Højgaard passerlualaavippaa. Periarfissangaatsiagaluarpoq Nuunu Larsimut. Aamma takanna ukkuartorujussuuvoq. Minutsit sisamat ingerlariapallapput. Ja. Nagdlunguarmiut taanna uani unamminerup aallartinnerani assersuinermi inissisimanertik attatiinnarpaat, tassa 6-0-imik assersuineq. Aajuna arralisinnerani Umassip isigisatta ungataatungaani Knud Skiftip Inuujuk Ostermann Søholm ajakkamiuk minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Ajassinini sakkortoorujussuanngitsoq inuttaa oqalunnguatsiarunaraluarpoq. Aammami kiilumikkut assigiinngilaaramik. Carl Frederik Junior Frederiksen isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Unammisut tamarmik 15-eraarput. Uani immaqa målimiittuat arlaatigut ikinneruneranni ikiuuttariaqassooq arsaq annaajaassanngikkunikku. Aappaatigullu aamma mianersornassalluni kisiannimi iluatsippaat Minik Rasmussen isertitsimmat uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa GSS sassasingaatsiarmat aamma mianersornassagami målmandi anisillugu, taamatut arsarnissaq, arsaarneqarnissamut periarfissaq annertusingaatsiartarami taamatut sassasingaatsiartumik assersuisoqartillugu. Kisianni immaqa qeqqata nalaanut pisillugu tunisassanngortillugu. Aap. Ataatsimi ikinnerugamik tunisassaaleqilissagamik. Sekundit ingerlanissaat siunertarinerunnguatsiarlugu Milan Olsen tigutiinnarallarpoq aatsaannguaq dommerit tallini kivippaa. Tunniussinerit arlaqanngitsut taamaallaat pisinnaammata Inuup Ostermann Søholm isertitsivoq, taamaalillutillu unammisut nalingeqqilerput. Unammisut nalingingersortullugit aappassaanik isertitsivoq nummer 3. Sekundit. Inuup Ostermann Søholm. Tamakkerput Nagdlunguarmiut. Periarfissangaatsiarsuaq Minik Rasmussenip pissarsiarigaluarpaa. Nateq aallartinneqaqqaalaarallassammat nalunaaqutaq unitsillatsiarneqarallarpoq. Aamma unamminermi arsap tunioraannera sukkatsittutut malunnarpoq. Unamminerup aallartinnerani GSS-ermiut tunioraannerat sukkagisassaannginnami. Nagdlunguarmiut assersuiniarnerannut imatut ajornartorsiortitserujussuarani. Carl Frederik Junior Frederiksen uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Nummer 5, Carl Frederik Frederiksen. Kuuta K. Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq, arsap siulliuniuffigineraniunnguatsiarpoq. Ja. Aajuna arriitsinnaani. Asseeriarnermini, ja, piareerinngikkaluarluni kiinaatigut eqqutsiarnagu tamanna minutsini marlunni anisitaanermut kinguneqartinneqarpoq. Nalitsinni atuussimasuupput immaqa 2 minutserpassuit. Anders Carlsen isertitsimmat unammisut nalingeqqilerput. Hannesip uani unammisarmi isertitaasa aappaat. Anders Carlsen. Misilittagakasiugami Hannes nalunnginnamiuk sumut inissinnissaa arsap. Carl Frederik Junior Frederiksenip nalaani Nagdlunguup assersuisuini sanileriit marluk sillimangaatsiartussanngortitaagunarput. Saassussinerit kingulliit arlallit Carl Frederik Junior Frederiksen taakkuuna periarfissarsiorluaqattaarmat. Sukkallunilu atuaallaqqikkami. Inuup alloqappallaarsimasoq nalilerpaat. Aamma triplerunaraluarpoq. Suu. Tassa tamakku nalileruminaatsut. Juulunnguaq Peterlein isertitsimmat Nagdlunguaq målimik ataatsimik maanna siuarsimaqqilerpoq. Asumajaakasiugami unitsikkuminaakkami. Suu, aamma isersimanngitsuuppat pinngitsoorani straffiusimasussaagaluarpoq assersuisoq titarneq qaangerlugu assersuimmat. 18-17 Nagdlunguamut, minutsit 39-rluinnaat ingerlareersut unamminermi uani. Nallunnguarmiunit maannamut isersimavallaanngitsoq Carlo Jeremiassen, nummer 4, kiatilik maannakkut isersimatinneqarpoq. Taassumalu nalaaninngaanniit Miilo Rosing maannakkut isertitsivoq. Carl Frederik Junior Frederiksenip tunniullualaavikkamiuk. Aap. 11, Miilo Rosing, isertitaasa aappassaat. Tassalu unammisut naligeeqqilerput tamarmik 18-eraarlutik. Uummareernermi minutsit qulissaat maanna ingerlasoq. Dommerip tallimat erniinnaq kivittussaassagunarpaa annerusumik isertitseriarniarluni pisoqanngippat. Carlo Jeremiassen tunillualaavinneqaraluarpoq. Periarfissangaatsiarsuarli atorluanngitsoorpaa. Hans Sandgrenip arsaq attoqqillappallakkaluarpaa iserporli. Nuka P. Heilmannip uani unamminermi isertitaasa pingajuat isermat GSS målimik ataatsimik siuarpoq. Nuka P. Heilmann isertitaasa pingajuat. Milan Olsen maannakkut isersimaqqilerpoq. Fodskifte. Ilisarnaatigilluakkani qallunaatut puupiskuimik taasagaat atorlugu isertitsivoq unammisut aalajangiitilerlugit. Nummer 10, Knud Skifte. Aatsaannguaq Lars Ole Lyberthip isertitserialernerani Nallunnguarmiut assersuisuinit pisoq arlaannik malitseqartinneqarsimasoq uani takorpianngilarput qanorpiaq attortigineraa. Ersippiannginnami uani. Kisianni annerusumik malitseqartinneqartariaqanngitsoq dommerit naliliipput. Kisiannili GSS-ip sungiusaasua Danny Brandt mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Aatsaannguaq pisoq arriilisillugu takullatsiagarput. Naammagittaalliutigimmagu. Oqaatsit saamaullaanngitsut atorsimagunaramigit. Tassa taamatut sassasitsigisani assersuisuni unammikkut nalunaartartorujussuuvoq aamma maannamut isumaga malillugu Nallunnguarmiut unammitsorujussuarmik. Isertitsivoq nummer 9, Anders Kortsen. Qattaarpaa arsaq. Straffe GSS-imut, Nuka Pilu Heilmann uppakaanniarnerani atorneqarsimagami. Anders Kortsen minutsini marlunni anisinneqarami annerusumik naammagittaalliorani takanna aniartorpoq. Sinianinngaanniit ikiorpallaannginnamiuk assersueqataata Nuka taama appakaanniallaqqittigisoq. Taamatut ikioqatigiinngikkaanni ingerlaannaq nassaaripallattaarami Putu forsvarimi. Aputsiaq målimiittuat maannakkut isertinneqarpoq. Inuujuk Ostermann Søholm. Isertitseriarpoq. Isertillugulumi. GSS 20-rtitsivoq pingajussaanik isertitsivoq nummer 13, Inuujuk Ostermann Søholm. Tassalu unammisut naligeqqilerput tamarmik 20-raarlutik. Tunniusseriarnerliortoqarmat. Aamma GSS-ermiut tunniusseriarnerliorlutik malitsiinnarlugu. Nallunnguarmiut maannakkut arsamik ingerlateqqittussanngorput. Maannamut isersimatinneqarpallaarsimanngitsut isertillattaavaat Peter Leibart. Maannakkut isersimatinneqarpoq. Nummer 3-mik kiatilik. Maanna arsamik tigusisoq. Milan Olsen. Peter K. Olsenip titarneq qaangerlugu tigummimmagu. Taanna Nallunnguaq. Atorluagassaat Milan angisoorsuugami alla inugai tigusinnaagami tamatigut taqqamunga qulaatungaani Tunniussinnaagunikku tamatigut siulliuffigisinnaavaa Milan unamminerusinnera taanna. Nagdlunguarmiut atorluagassarivaat uani unamminermi malinnaaginnassagunik. Nuno Lars Olsen, strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertillugulumi. Nuno Lars Olsenip uani unamminermi isertitaasa arfernat. Taatsiaq Villadsen maannakkut GSS-ip måliani isersimatinneqarpoq. Inuk Højgaard ajunngivissumik arsaraluarpoq. Kisianni taama isertitsiffigineqartiginerani aamma pissutaaqataavoq assersuisunit ikiorneqarnera killeqangaatsiarami. Aallakaatitaq siuartaqattaarput. Niels Jørgen Jensen. Aappassaani isertitsivoq nummer 7, Niels Jørgen Jensen. Niels Jørgen uani unamminermi isertitaasa aappaat isermat Nagdlunguaq målinik marlunnik maannakkut siuarsimaqqilerpoq. Tassalu unamminerup naammassinissaanut minutsit 15-it sekundillu 30 amigaataasut GSS maannakkut tunioraappoq. Dommeri siggajaarpallaarluni erniinnaq ussersorpoq Guutaap isikkaminik arsaq attormagu. Team timeout Nagdlunguarmiunit piumasarineqarpoq, sunamita eqqartussavaat. Imanarpoq anersaartorniagutigalugu aamma imatut minutsit kingulliit eqqarsaatigigaanni ajunngivissumik ingerlannikuugama tusaalaassavagut. Taava. Atasajuna assi. Utuatta ikanneriamaqattaalerpasi. Ila. Stationitsinni nikerarnarluta. Ai, qaimiittut pikaniginnarluta. Suu. Ila. Siartinniarsarivaatigut massakkut taanna. Suu. Papatitsiinnarluta. Ingerlaatigiinnerulluta sukkanermut. Suu. Ila. Tavi aana taasikasit. Kalu Florigut papatitsigunik. Ai. Tunisissaaq isilammut. Takisuumi. Hey, forsvari, hey, forsvari, sakkortunerusariaqarpoq. Aappi. Aappi. Tassa Finni uterfigeqqilaarutsigu Nagdlunguaq naligiinnassagaluarpat imaluunniit ajungaariataassagaluarpat ujaminnanniunnernut sorlernut inissikkumaarnissaat qanoq inissisimalissavat? Tassa aqagu unammineq, soorunami una unammineq aamma apeqqutaassaaq qanoq inissinnersoq, kisianni aalajangiisorujussuaq tassa Nagdlunguaq Nuullu unamminissaq ingerlanneqartussaavoq, taanna pissanganassaaq. Una qanorluunniit aamma angusaqarfigaluarpat taanna aamma oqarsinnaavoq semifinalivittut oqaatigineqarsinnaassaaq. Qularnanngippallaannginnami GSS finalimut angutissaqqaartoq. Taatsiaq Villadsen assiillualaavippoq. Arsaq iliinnarmagu GSS-ermiut arpaffigipallaarlugit aatsaannaq. Tigusinnaagunaraluarpaat. Tamarmik 3 meteriminngaanniit anillaareersut arsaq taamaalillugu natermut iliinnarneqarpat kialuunniit tigusinnaavaa. Luka P. Heilmann. Isertitsivoq. Aamma måli nikingassutaasoq ataasiinnanngorluni. GSS 21-aartillugu sisamassaannik isertitsivoq nummer 8, Luka P. Heilmann. Minutsit 13-it sekundit 30 amigaataapput uani immikkoortup aappaani. Nagdlunguaq 22-raartut siuaqqapput. GSS 21-raartut. Nagdlunguaq arsamik tunioraaterujoorput. Taatsiaq Villadsen aallartilluarpoq. Suu. Atuarpaa Niels Jørgen sumut isertitserialernersoq. Milan Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma utoqqatserfigereerpaa. Ja. Tassa Nuka Pilu Heilmann assut pulaniallaqqittarami ingerlaannaq tacklerlugu parnaarutinngikkaanni pulaniarnini ingerlatiinnartaramiuk taamaalillunilu assut iluatsittarlugit taakku. Inuujuk. Imaluunniit Karl Frederik Junior Frederiksen. Kunuutilu Karl Frederikkut soorluuna oqaluutillattaalaartut. Aamma attullatsiarunarami uani Kunuuti. Karl Frederik kisianni pissinnerani imatut akornutaanngitsumik. Ja. Oqaluutillattaalaarunarput. Unamminerup iluani unammipput. Unamminerup iluani unamminerarpassuit. Aap. Knud Skifte. Isertitsivoq, Nagdlunguarlu målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Aamma uani tassami asserluannginnamikku GSS-ermiut Kunuuti periarfissanitsikkamikku ilumut qeqqata tungaanut. Knud Skifte. Taamatut inissanitsinneqarami Kunuuti tamatigut atorluartarlugit. Junior. Taama sakkoqqutigisumik pisoqarunanngikkaluarpoq. Aap, naammagittaalliorpallaarmat-una. Minutsini marlunni anisikkaat. Ja. Nummer 5, Karl Frederik Frederiksen. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nagdlunguamuusimappat-una. Aap. Eqqaaleruttorlugu taama sakkortutigisumik asserneqanngilaq. Ja. Inissinnarliorujussuaramiuk Junior. Ja. Aana siuninngaannarfigeqattaaramiuk. Suu. Junior utaqqisaarunaraluaramiuk arlaannik pissilluni imaluunniit iliuuseqarnissaa. Hans Sandgren angigami. Ja. Taavalu aamma toqqaannaraanni, nikiaarneq ajorluni utaqqirujuinnartaramiuk suat tungaanut isertitseriartoqassanersoq. Kinaatigunngikkaanni. Pingaaruteqarluinnartunik Hans Sandgren tulleriinnik assiilluaqattaarpoq. Minutsit 11 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Tamatumuuna pakasaallualaavissarpoq. Ja. Milo Rosing. Silataaniittunik piumanngiinnarmata. Aap. Sinaaninngaanniit silataani pereerluni ajoqersuuppai. GSS målmand, Dacia Milan. GSS ataatsimik ikinnerulaarpoq. Uterfigeqqilaassagutsigu kikkut ujaminnanniunnernut sorlernut inissikkumaarnissaat finnillit eqqaatsiarpat aqagu Nagdlunguup Nuullu unamminissaat taanna naalagisuungaatsiarumaartoq kikkut sorlermi unammiumaarnissaannut. Tassa unamminermi siullermi Nuuk Nagdlunguamut målinik pingasunik ajugaavoq, 30-27-mik ajugaagami. Kisianni pointeqatinngikkunik unamminerit taakku marluk katinneranni isertitat taakku qanoq apeqqutaatigissappat? Taanna akiuminaatsilaarpara qanorpiaq massakkut allaqqanersoq. Ukua imminnuinnaq imaluunniit kampit tamaasa målit atuunnersut. Taanna paasiniarlualaariarlugu. Suu. Kingusinnerulaartukkut paasissutissiissutigiumaarparput. Joo. Siornatigut eqqaamavara imaannikuuvoq imminut unamminerinnaat taakku holdit pointeqatigiittut. Tassa qallunaatoorlu indbyrdes kamp. Ja. Taakkua apeqqutaatinneqartartut siullermik. Umaappoq. Aana arriisinnaat takussavarput qanorpiaruna pisoqartoq. Aap, qitiatigut. Ja. Tigummigamiuk. Dommerilu tununnguaniilluni. Suu. Nagdlunguaq atorluarniarsarivaat ataatsimik amerlanerunertik. Nuuti. Niels Erik Milanimut. Milanilu isertitsivoq. Uani unamminermi isertitami sisamassaat isertillugu Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. GSS-ilu team timeoutimik piumasaqarluni. Saalaassavarput Danny Brandt qanoq oqaaseqarnersoq. Mikrofoni takananiittoq iluatsinngitsoorpalummat takuinnarsinnaavarput Andreas Lorentzen uani qanoq iliussanersoq taannalu oqaluttuuppaat ilimanarpoq ukua immaqa saassussinermi utaqqimaarnerullutik suli taavalu immaqa ukua 2 minutsit akikitsut tassa peqqinnaveersaarlugit massakkut 2 minutsit akisunaaqqigamik GSS-ermiut taavalu immaqa forsvarimi takliinerullutik massakkut pissitsiinnartaramik isiginnaaginnarnerugamikku Nagdlunguarmiut ilummut appakaanniarneranni. Taava Nagdlunguakkut ilimanarpoq annikitsunik, annikitsualunnik tassa maannamut ukua minutsit kingulliit eqqarsaatigalugit ajunnginnami arsarnerat. Kisianni Nagdlunguaq uani unamminermi pointinnanniassaguni minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit kingulliit pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaanerit pinaveersaaqqissaartariaqartussaassavaat. Ja. Miki Heilmann, Nuka Heilmannilu maannakkut isersimaqatigiipput. Niilu isertitseriaraluarpoq målillu aamma målmand perianngitsoortillualaavikkaluarpaa. Ja. Målit uniunngikkunigit periarfissangaatsiamik imminut pissarsikkaluarpoq. Anginngikkaluarluni Miilu pissillaqqissukasiugami. Aamma aappoq. Sukkasuukasiullunilu. GSS maannakkut talinnganerulluni assersuisoq Knud Skifte isertitseriaraluarpoq. Immaqa uani aatsaaginnaq isertitserialernermi periarfissap takkutivissornissaa. Ja. Utaqqimaarnerusimasinnaagaluarpaat. Tacklertereerluni iserteriaramiuk taamaammat måli qulaakkamigit. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 30 amigaataapput. Miki Heilmann titarneq qaangerlugu tummaqqammat. Ja. Nagdlunguaq arsamik aallartitussanngortinneqarpoq. Nukaata torrallallugu isertikkaluarpaa. Aap. GSS-ip arsartui tamarmiuleqqimmata sassasinnerulluni assersuineq maanna atoqqinneqalerpoq. Utappaat GSS kontra. Karl Frederik iluatsinnaareerpaa. Ja. Tamatumuuna Miki Heilmannip isertillugu. Hansip Karl Frederik Junior Frederiksen pisareqqavaa. Ja. Måli nikiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. GSS 23-raarpoq, Nagdlunguarmiut 24-raartut. Aamma minutsit ataasiunngikkuni marluk missiliorlugit GSS målimik ataatsimik siuaqqatsiarnikuuvoq. Unamminerup sinnera Nagdlunguaq siuaqqarusaaginnaavilluni maannakkut målinik marlunnik siuaqqaqqilerlutik. Milan Olsen uani unamminermi tallimassaa isertitsimmat. Uani tassa forsvar ajornartorsiutiginerpaavaat GSS-ip. Ammarujussuaqattaarpoq titarnerup killinganut kisianni aamma silataaniit appakaakkaangata iluamik attorneq ajoramik. GSS periarfissarsiorput. Miki Heilmann. Andreas Lorentzen taama sakkortutigisumik sakattaangunanngikkaluarpoq. Ja. Dommeri inissisimalluarami. Aamma takunngisatsinnik takusaqarsimavoq. Aap. Kisianni aamma tassami malittarisassani taanna allassimavoq tallit atorneqassanngitsut. Ja. Titarnerup killingani inissarsiниарнерми. Ja. Taakku aamma sukateriffigineqarnikuugamik. Qanga sorsuunnerpassuit. Suu. Angrebsfejli. 2 minutsinillu immaqa taamanna naleqarsimassagaluarpoq. Finni sakattaalaartarsimavoq. Sakattartilaartarlunilu. Atagu team timeout tamatumuuna tusaasinnaassagutsigu. Mikinerugami. Milan tulernu pissooq. Mikinerupput. Suliarinnartigu. Atoqqigu. So. Ingerlaqqilluta taanna ila. Suli, suli, forsvar suli. Suli. Tassa taanna aamma eqqaasarput Milan titarnerup killinganut inissillugu arsamik tunioraarujoorlugu anginerugami ortuneruulluni. Suu. Tigussaqqaarpai. Titarnermut qaninninngorluni. Ja. Assersuisumininngaanniit inississinnaaguni unitsikkuminaattorujussuussaaq. Suu. Milan Olsen. Tassa Nagdlunguaq periarfissaqangaatsiarpoq målit pingasunngortinnissaanut maannakkut saassussinerminni. Atorluarsinnaassanerat takussavarput. Ippassaq Nuummut ilungersortitaangaatsiarsimaneq GSS-ip malugeqqanerpaa. Tassa aallartikkamik malunnarami malugeqqagaat. Nu skifte. Aportaavoq. Ja, sinaanut ingerlatiinnarsimassagaluarpaa Frederikkimik una, Annassi. Takussavarput GSS-ip unamminerup naammassiartornerani maanna minutsit. Minutsit sisamat inorlugit amigaataammata GSS-ip arsartumik ataatsimik ikinnerusussanngorput Danny Brandt. Naammagittaalliornini pissutigalugu mianersoqqussummik nittaavigineqareernikoq. Aatsaaginnaq sakkortuallaamik naammagittaalliorsimammat minutsini marlunnik anisitsinermik kinguneqartinneqarpoq. Eqqartuleruttorlugu una minutsit maanna sisamat sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataammata unamminerup naammassinissaanut GSS-ilu målinik marlunnik kinguaqqalluni. Ulapilersoornerannut tamanna qanoq sunniuteqassanersoq takussallugu pissanganarpoq. Niels Jørgen Jensenip iluatsinngeqqalaarpaa. Stolpe ud. Suu. Takussavarput una saassussinermi utaqqikatajuissuseq GSS-ermiut qanoq atortigissaneraat. Tassa aatsaannguaq annaagamikku aamma taanna atunngitsooramikku ingerlaannaq stregimut tunniuteriaraluaramikku katattooramikku massakkut utaqqisariaqarput chance 100 procentinngornissaanut. Minutsit pingasut sekundillu 35 amigaataapput målinik nikingassutaasut marluk. Ukiut qassissaaginerpoq GSS nunatsinni pissartanngorniunnermi ajorsartinneqarnikuunngitsoq. Målimik ataatsimik maannakkut kinguarsimalaarpoq. Nuka P. Heilmannip isertitsinerata kingunerisaanik. Nummer 8, Nuka P. Heilmann. Ukiut qulingiluannguatsiarpoq. Eqqaamanerlunngikkukku GSS nunatsinni pissartanngorniunnermi ajorsartinneqarnikuunngilaq. Milan Olsen sakkortuallaamik tunuaniit sakanneqarmat Lars Ole Lyberth minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nagdlunguarlu strafferluni isertitseriartussanngorluni. Aajuna arfalisinnerani takussavarput. Ja, ajakkamiuk. Aamma allami ilioriusissaalatsinnarunarami taama anginerutigisoq. Nuunu Lars Olsen isertitsivoq. Uani unamminermi arfineq aappassaa isertitsilluni Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit marluk sekundillu 45 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nagdlunguaq pointinnalernerluni. Inersuarmi allassimasut malillugu Nagdlunguaq Målinik marlunnik siuaqqavoq, 26-24. Inuup Gustav Søholm isertitsivoq. Målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngortippoq. Inuup isertitaasa pingajuat. Uani aportaasutut nalilerneqarsinnaannginnami Kunuutip titarneq tummaqqammagu. Ja. Tummaqqasimanngitsuuppagu Nagdlunguaq frikastertinneqarsimassaagaluarpoq. Minutsit marluinnartut isuata timerpiaanut Anders Kortsenimut, Anders Kortsen isertitsivoq. Annassip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Nagdlunguaq målinik marlunnik siuarsimavoq. Unamminerup naammassinissaanut minutsi ataaseq sekundillu 42. 42. Team timeout GSS, tusarnaarsuarput Danny Brandt qanoq oqaaseqarnersoq. Isolerersiuk Nuka, Nuka, tag udfordring. Issaqarputit aap. Nagdlunguaq pointinnaqqajaasupilorujussuuvoq uani unamminermi. Minutsit marluinnaapput unamminerup naammassinissaanut, kisianni assammik arsarnermi minutsit marluk qanorsuaq pisoqarfiusinnaasarput. Ja. Ippassaq aamma taanna takoreerparput. Tassa, kukkunaveersaaqqissaarnissaq. Suu, uani aamma Danny Brandtip Nuka Pilu Heilmann tassa oqarfigivaa bakkimi tassani chance tigusariaqarpaa ilummut nammineq appakaatinngikkuni fløjimut tunniullugu. Taava fløj ingerlasinnaanngikkuni qeqqanut uterteqqillugu tassa ilimanarluinnarpoq tassa uani Nuno Larsen nalaani Nuka Pilu Heilmann nalaani pisoqassaaq appakaannermik imaluunniit måleriarnermik. Nagdlunguarmiut misilittagaqartuuinnaat maannakkut isersimatippaat. Tassa takuarput aana. Uani sooq Nuno Larsenianiittoq ikiunnginnerpaaq naluara. Aap. Aajuna paarsani kisiat paarigamiuk uffalu. Aana takusinnaavarput. Tassalu minutsi ataaseq sekundillu qulit amigaataasut målinik nikingassutaasoq ataasiinnanngoqqippoq. Ja, tassa Kalaallit Nunaanni håndboldimut tamatta kampi taamaattut ilinniarfiugamik iluaqutaassaqaat. Nuno Lars Olsen titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu tummaqqasimammat GSS arsamik tigusitinneqarpoq. Minutsi ataasiujunnaarpoq. Målinik nikingassutaasoq ataaseq Nuka P. Heilmann isertitsivoq, unammisut naligiilerput. Tassa 100 procentertariaqarneq taamatut. Kisianni Nagdlunguaq sekundit 30 kingulliit naammassivinnissaat tikillugu tunioraalsinnarlutik isertitseriarnissaminnut periarfissarsiorsinnaagunik. Ja. Pointinnannissaminnut suli periarfissaqarput. Nuuti misilittagartuugami 3 meterinnappoq. Piffissarput ingertillugu. Ingajappaalli kisianni. Milan Olsen. Dommerit suli aalajangiinngillat. Aportaasoqarsimasoq naliliisoqarpoq. Sekundi ataasiinnanngormat isertitsisoqarnissaa ilimanarpallaanngilaq. Ja. Nagdlunguaq pointinnalinnguatsiarpoq. Ja. Pingaarutilerujussuaq Nagdlunguamut finalimut anguteriarsinnaanissaq eqqarsaatigalugu taanna annerusumik paasiniarlualaarumaarparput. Aaqqissuisut paasiniaaffigilaarumaarpagut uani unammersuarnermi malittarisassat qanoq inissisimatinneqarnersut paasiniarlugit. 27-27, unammineq nuannivissoq, pissanganarnissoq. Naammassivoq tassa oqaatiginiarlugu taanna immikkut, tassami. Taamatut unamminerit tassa ineriartorneq paaffiusartut, taanna arriitsinnaaq takussavarput sekundit kingulliit. Milan qanoq pineqarpa? Aap, tigumminnittoq, kisianni sanianiittoq aamma titarneq qaangerlugu tummaqqammat. Ja. Taanna. Illuanut sikkaarooq tamarmik. Suu. Ajunngittutut. Oqarsinnaavugut. Kina arsarluarnersaava Finni? Arlaliupput. Arlaliupput, toqqagaasinnaasut kisianni Nagdlunguameertuussappat nuunnulaarsiueriaannaavoq. Assersuinermi assut assersuilluaqattaarami minutsit kingulliit marluk eqqarsaatigissanngikkakkaanni. Kisianni aamma allat oqarneqarsinnaapput. Nuka P. Heilmannilu, ja, Nuka P. Heilmannilu ataangiisooqataasorujussuulluni. Suu. Sornerpaatut toqqarneqarpoq. Nagdlunguaminngaanniit nummer 14, Milan Olsen. Ja, Milan aamma. Aap. Arsarluarpoq aamma uani unamminermi. Tassa ukiut kingulliit arlallit, pingaartumik ukiut tallimat sisamat kingulliit GSS målerpassuarnik ajugaaseqattaaginnaavilluni nunatsinni unammersuarnerni inissisimanikoq. Aatsaat taama unammillerneqartigeqqilerpoq. Nuuk ippassaq målimik ataatsimik ajorsaqqarluinnarpoq. Nagdlunguup aamma pointit marluk tamakkingajalluinnarpai. Suu. 27-27. Paasigalaarumaarpugut unammersuarnermi malittarisassat pillugit. Ukiut kingulliit unamminerit imaattut amerlanerusimasuuppata immaqa januaarimi VM-eqataasimassagaluarpugut ila. Aap, suu. Unammisussat tulliit tassaapput arnani GSS aamma Nagdlunguaq. Taakku aallartileriarpata Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit napangereerlaarpugut.